Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya nih guys, kita lagi ada di hutan pendidikan Bengo-Bengo, Camba, Kabupaten Maros. Jadi komunitas Aju Balanda ini lagi bikin acara camping day. Kita bikin acara kema-kema di Bengo-Bengo. Jadi ceritanya ini kita baru tiba dari Makassar. Komunitas Aju Balanda Camping Day selama 2 hari 19 dan 18 dan 19 Januari 2025. Jadi sebelum mendirikan tenda guys, kita sesi foto-foto dulu. Jadi kita sesi foto-foto dulu, kemudian makan siang dan dirikan tenda. Rencana di samping villa yang ada di atas bukit itu guys. Jadi kita camping selama 2 hari ini 18-19 Januari. Video untuk YouTube. Makasih Bapak Aji. Besok datang ya bawa lemang. Mantap. Besok Pak Bos datang bawa lemang. Siap. Ada. Tada, sudah sampai guys di puncak Bengo-Bengo. Sedang kita ini melakukan makan siang di tempatnya sama di Haji Rusu. Terima kasih Pak Haji Rusu atas peladanannya. Semoga panjang umur, sehat selalu, banyak rezekinya emas. Mantap. Ongol-ongol Besti. Mas Ade itu gue Besti. Besti, balik mujair Besti. Kakak Ida. Puan Nua Kakak Ida. Haji Mulyawan. Tunggu dulu. Dociping guys. Ada Dociping guys. Haji Nisa. Talela. Mantap. Pak D. Murah di selero. Gara Santi. Tamuha. Mantap. Terima kasih kota dulu. Tamaji. Siap. Siap nah, nanti pi. Itu sana Lampak. Kamu ya dinakir apa? Kamu udah kayak mau Kayak ini. Tanada. Halo. Dana bang kalingan. Video kah? Video. Ya tanah tuh, hai. Karasa. Solo. Hilang. Makan kuda dulu. Takar. Mayor tadi. Iya, dia mau tidak makan asal makan dia jinurs ya. Kosong muka dia. Siap. Pak Ketua. Karasa. Halo. Mantap. Sementara makan ini, sementara makan. Buah kita. Hadir. Iya, toh ke sini. Wih, masa dihidup kayak ini. Saya lain nasi ikuna, nasi bungkus. Bude nande pa humas ang ultima piyom. Supaya ada di YouTube dinonton-nonton sama-sama toh. Iya, tahu. Saya tidak ada masalah aku toh, saya selalu ku komen kok toh. Bah, cocok. YouTube mu bos. Supaya banyak anunya.
Jadi guys, usai makan siang, kita cek-cek dulu posisi untuk mendirikan tenda. Jadi pilihan pertama itu kita pasang di seputaran villa yang ada di atas bukit ini guys. Cek dulu. Jadi ada sampai 3 sampai 5 villa guys di atas bukit ini, di atas aula ini yang di Bengo-Bengo ini guys. Bersama kita ada Pak Komandan Kak Makmur ini untuk menemani cari-cari posisi untuk mendirikan tenda. Sekarang lagi musim hujan guys, jadi tempat di dekat parkiran mobil itu agak becek. Nah, posisi yang kita incar-incar itu guys yang di samping kiri kanan villa rumah panggung yang sebelah sana itu guys. Kita coba-coba pergi cek dulu. Oh, sana bagus. Asal tidak hujan deras, kita bagus pasang di sini guys. Tapi cuaca berubah-ubah ini guys. Dari rencana awal untuk memasang tenda di seputaran rumah panggung di atas bukit itu guys, di seputaran villa, berubah ke dekat parkiran mobil saja guys. Pertimbangannya karena hujan deras, kemudian yang kedua akses ke toilet itu dekat kalau di seputaran aula guys. Jadi ini Anandaisa lagi motret para serikandi Aju Balanda. Nandaisa ini anak dari Budida dan anak dari Pak Anwardin. Jadi teman-teman di sana lagi cek-cek sound untuk kegiatan nyanyi-nyanyi sebentar malam itu guys. Ya guys, ini tim Aju Balanda lagi main domi guys. Jadi Tamuha berpasangan dengan Takahar. Terus Tamaji berhadapan atau berpasangan dengan Kamamur. Meja 2 Karesanti berpasangan dengan Puanada. Terus Ibu Ketua berpasangan dengan siapa nama tak? Tashening. Ini yang selalu manis. Halo. Di sini ada Puan Nakirah, Tasinar, Ibu Komandan. Kenapa ada cowok di sini mencampur ini satu ini? Pejantan tangguh. Weh, di bagus yoi. Oke guys, kita pergi spill dulu. Nah, dapur umum kita di sana guys. Jadi acara kema-kema ini di Bengo-Bengo di hutan belantara milik Unhas. Nah, di dalam tenda di sana itu Cikgu lagi menikmati kesendirian. Jadi dia Pak Komandan membawa tendaki muat 6 orang. Di sini di depan tenda ada Karasa, ada Pak Haji Nurman, kemudian ada Pak Nuardin, ada Kak Eni, ada Talela. Jadi kita nikmati malam ini di hutan Bengo-Bengo.
Begini suasana penampakan hutan Bengo-Bengo ini guys. Di atas sana ada 3 villa guys. Jadi ada villa 1, villa 2, villa 3. Ini yang kita tempati ini aula yang bisa muat sampai 50-100 orang. Jadi karena tadi agak gerimis, ada tenda yang dikasih masuk ke sana 2. Di sini ada 10. Jadi ada panggilan untuk makan dulu. Oke, kita makan dulu. Oke guys, kita sudahi video dulu. Kita makan. Sebentar kita sambung lagi videonya. Usai main kartu guys, kita makan malam dulu. Waktunya untuk makan malam. Kemudian kita kembali ke depan aula itu untuk nyanyi-nyanyi guys. Iya betul lah. Mana Pauta ini, Pauta? Ada macule dapuran. Apa ya, jokikin. Nah, bolona sa sina ay ay na kalimi kita sina bagay na tantan. Ya kita no tapay. Ang na Bagaimana dengan pemilihan kema-kema di Bengo-Bengo? Apakah Anda terkesan? Luar biasa. Luar biasa. Kali ini lengkap. Pokoknya semua oke deh. Oke, semua oke. serasa mau pulang minggu depan. Kalau begitu saya mencintai kedua orang tua aku. I love you. Tiada guna kau sesali, tiada hari tanpa olahraga. Ya ini semua atas terima kasih yang sebanyak-banyaknya untuk beliau Pak Jursum. Temanku, sahabatku, saudaraku. Jadi tenda kita di sana ada 12 guys. Jadi sebentar ini kalau tidak turun hujan yang deras sekali, kita akan bertahan untuk tidur di tenda semua. Ah ini cara gocok lama di Makau. Wah, betul-betul. Mantap. Suasana pagi di Bengo-Bengo. Inilah rombongan komunitas Aju Balanda. Lagi senam. Ada Pak Nurdin, ada Takahar, ada Tamu. Mantap. Ada Haji Oma. Ada kayak ini. Ada Karesanti. Ada Ibu Haji Mulyawan. Ada Kakak Ida. Ada Tamajid. Karasa. Ayo gerak. Ayo gerak. Ibu Haji Anissa. Tasinar. Haji Nursia. Haji Nakira. Kamamur. Mayor. Mayor Teddy. Pak Ketua Poang Haji Nurman. Jadi suasana pagi nih di
hutan Unhas Bengo-Bengo. Jadi begini suasana penampakan kegiatan olahraga senam ini kru Aju Balanda di depan aula. Dilihat dari ketinggian guys. Jadi nampak di sana Pak Mayor teh disuruh ganti kostum, dia cuma pakai sarung guys, suruh pakai celana sama tamajid. Jadi usai olahraga ini guys, Ini kita video sayang, video. sarapan, kemudian kita mendaki Gunung Bengo-Bengo dan melihat penangkaran lebah madu. Mantap. Cicak. Pica-pica. Mantap. Oh, leadernya jago Bella. Jago leadernya. Jauh cicak. Guys, rombongan Makassar pada hari Minggu 19 Januari ini tiba. Jadi mereka, kalau kita sudah bermalam semalam, beliau-beliau ini baru tiba ini sekitar jam-jam 11 guys. Jadi makan siang dulu, kemudian kita di briefing. Video. Kita di briefing, kemudian kita jalan-jalan ke tempat penangkaran lebah madu dan melihat habitat hewan-hewan endemik kera kapang di atas Gunung Bengo-Bengo. Dan ini secara simbolis kita serahkan baju komunitas kepada beliau, Bapak Aji Jursum. Nah, jumlah student body mahasiswa sekarang yang ada di Unhas itu kurang lebih 50.000 mahasiswa. Ya, baru-baru ini kami juga membuka satu program studi PSDKU namanya yang ada di Jakarta, program studi di luar kampus utama, ada di Petojo. Jadi kalau Bapak teman-teman ke Jakarta, kita punya Petojo. Tapi hotelnya bukan hotel berbintang, hotel kelas mahasiswa. Iya. Ya itu barangkali sekilas teman-teman sekalian. Terima kasih atas kunjungannya. Yang penting kagak mina. Silaturahmi kita akan terjalin. Selama masih ada haji. Lancar kami. Sama itulatnya beliau. Terus terjalin dengan baik. Itu barangkali sekian dari saya. Tapi sama nih bajunya. Apa namanya?
di Universitas Hasanuddin. Jadi besok lusa ada kawan-kawan yang ingin ke sini. Terima kasih banyak Pak Terima kasih banyak Pak Di. Demikian, terima kasih, salam sehat selalu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jalan. Guys, tiba saatnya pendakian puncak Gunung Bengo-Bengo dimulai dari sini guys. Kira-kira perjalanan sekitar 10 km guys. Mana-mana hatiku senang. Di sini janda, di situ janda, dada maju Belanda. Banyak janda. Hey, di trek Indo kisah di biasa? Sempat, Hah? sempat. Iya, yang kubikinkan kau dulu itu trek Indo. Tuh? Trek Indo? Ada kak. Nah, saya yang di rumah sakit itu. Nahilas ka. Ambil saja saya. Berapa kilo ki begini? Saya lagi-lagi panggilannya. Maaf deh ya, maaf ya. Dia mana pehurina. Siap mendorong. Woi, berhenti makan dulu itu deh. Iya kita kalahkan bagus. Tidak ada motor kah? Evakuasi dulu yang tidak kuat mendaki. Setia hingga akhir lo. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita lagi long march ke puncak Gunung Bengo-Bengo. Jadi bersama long march ini semua komunitas Laju Banda ikut. Jadi kita spill dulu, ada Andi Sinar, ada Pak Jorson, Ada saya. ada Mata aja. Mata aja Mayor Teddy, lengkap. Siap. Ada Puan Nua sama Ibu Ida. Jadi guys, ini salah satu proyek di sini di Bengo-Bengo Hutan Lindung Universitas Hasanuddin. Ini penangkaran untuk menghasilkan lebah madu. Andro, lancen Ro, ini pakai Ro. Gue lancen Ro. Anu pakai Ro aja. Bisa ikut mendaki? Mantap. Hutan, suasana hutan. Di depan bagus. Sini kita aja. Hati-hati sepatunya guys, karena tembok itu biasa kalau lumut, licin. Sampai jumpa. Setelah hiking sekitar 10 kiloan ke Ruaju Balanda, akhirnya pulang ke base camp. Jangan membedain di belakang.
Jangan kasih jalan itu mobil putih. Ah, ini. Sama Tajang. Woi. Oke. Hai. Coba ngomong dikasih ini tadi saya itu kapon. Ya, yang tidak bisa jalan ini kita evakuasi pakai mobil. Lecin. Sama kadang licin ya masa Bisa jadi. Iya. Palaba kita papoto dulu, palaba kita papoto supaya dia nagali to. Oh, dia nagali to itu. Itu kita ngelokon rute bola aja. 1, 2. Tamaji dah diitak. Ya situ kan Allah ya. 1, 2. Tama ni pada ada yang kamu Tama kepada. Anda juga tadi foto di tangga. Ke rumah. Ini ya murid rasa saudara he. Jongko depan. Duduk kok. Menang kasih lemari pintu di olo ini. Shalu. Saya suka ini foto saya Takar. Saya suka ini. Ada enggak peta? Cuma video kak? Aku kirim sih, aku kirim. Baris. Di samping sini, samping sini. Guys, kita sudah hampir tiba di akhir video guys. Jadi setelah pendakian Gunung Bengo-Bengo yang melelahkan, kita sudah kembali ke camp di aula hutan pendidikan Bengo-Bengo. Jadi rombongan pertama di sana sudah tiba guys, lagi menikmati cemilan-cemilan dan ngeteh-ngeteh. Jadi rombongan berikutnya ini baru turun tangga, jadi kita mutar tidak melewati jalan yang di samping villa itu guys. Oke guys, sampai jumpa pada acara camping day komunitas Sajubalanda berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.